Вӗсен ӑсталӑхӗ, пӗлӗвӗ Чӑваш Ен аталанӑвӗн комплекслӑ программине пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ конкурсӑн ҫурма финалне тухнӑ хастарсемпе тӗл пулчӗ. Паян яшсемпе хӗрсем финала тухассишӗн кӗрешрӗҫ. Олег Митрофанов «ВНИР Прогресс» пӗрлешӳре лаборатори ертсе пырать. Конкурса хутшӑннин тӗп тӗллевӗ – хӑйне тӗрӗслесси. Ҫурма финала тухма ҫӑмӑл мар пулнине калать. Полуфинала тухассишӗн эпӗ 4 этап хушши тухрӑм. Пӗрремӗш вӑл регистраци, кайран видеообращение записать тумалла пулчӗ. Кайран тепӗр 2 этап вӑл онлайн-тестирование и тестирование прокторик системы использования тунипе пӗрле тухрӗ. Ҫурма финала тухнисем пурте пултаруллине палӑртать каччӑ. Ҫапах та финала тухасса ӗненет ҫамрӑк лидер. Ахальтен мар Олег 3-мӗш ҫул ҫамрӑксен правительствине ертсе пырать. Конкурсра илнӗ пӗлӳ, ӑсталӑх, ӗҫ картлашкипе ҫӳлелле хӑпарма, лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама пулӑшасса шанать. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев нарӑс уйӑхӗнчех ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ конкурс ирттермелли пирки хушу кӑларнӑччӗ. Конкурса пӗтӗмпе 1500 ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ пулсан, ҫурма финала 92 тухнӑ. Паян куратпӑр ӗнтӗ, аталану программине эпир вӗҫлесе пыратпӑр, конкурса та вӗҫлесе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та питӗ меллӗ япала пулса пырать. Пӗр енчен эпир хамӑр умра тӑракан тӗллевсене палӑртса хутӑмӑр, ҫав тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме мӗн-мӗн тумаллине палӑртса хутӑмӑр. Куратпӑр ӗнтӗ, пирӗн ҫамрӑк лидерсем те хӑйсене кӑтартма хатӗр. Конкурс ҫамрӑксене ҫул уҫса парать. Ҫамрӑксене ҫавнашкал майсем туса пани питӗ усӑллӑ пулӗ, терӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов.